מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ח עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף צדיק ז עמוד ב'. מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט ביז אהער אז איך האב א קרבן פסח וואס איז געווארן אפגעשטופט. דאס הייסט ס'איז געווען ראוי צו זיין א קרבן פסח, און למעשה איז עס געווארן אפגעשטופט. ווייסט מען די הלכה איז ירעה עד שיסתאב, איך שיק עס ארויס פאשען אויפן פעלד ביז ס'באקומט א מום, שפעטער פארקויף איך עס, און מיטן געלט מאך איך א צווייטע קרבן דערפון. אבער א קרבן פסח וואס איז נישט אפגעשטופט געווארן, נאר ס'איז א מותר קרבן פסח, אין אזא פאל זאג איך איך נעם דעם קרבן אליינס, און איך ברענג דאס אלס קרבן שלמים. מיט דעם לאמיר אנהייבן די משנה. איז געשטאנען אין די משנה המפריש נקבה לפסחו, איינער וואס נעמט א נקבה פון זיין קרבן פסח. די תורה זאגט אונז אז א קרבן פסח מוז זיין צאן, דאס הייסט אדער שעפעלעך אדער ציגעלעך. אויך זאגט אונז די תורה עס מוז זיין א זכר. עס קומט דער און ער זאגט דא איז מיין קרבן פסח, אבער איך וויל א נקבה, די נקבה דאס איז מיין קרבן פסח. או זכר בן שתי שנים, אדער זאגט ניין, א זכר נעם איך, אבער דאס מיין קרבן איז א בן שתי שנים. א נארמאלע קרבן פסח מוז זיין ביז א יאר אלט, נעמט ער א בהמה וואס איז צוויי יאר אלט, דאס איז זיין קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה ירעה עד שיסתאב, איך נעם דעם בהמה, פארשטייט זיך אלס קרבן פסח קען איך עס נישט ברענגען, און אפילו דאס גיין ברענגען אלס שלמים קען איך אויך נישט, נאר איך שיק עס ארויס פאשן אויפן פעלד, און איינמאל ס'באקומט א מום וימכר קענסטו עס פארקויפן, ויפלו דמיו לנדבה לשלמים. מיטן געלט וועל איך שפעטער קויפן א קרבן שלמים. און ווי תוספות זאגט שוין, ס'מיינט נישט דווקא א קרבן שלמים, נאר אויב דו האסט גענוג צייט צו קויפן א קרבן פסח דערמיט, קענסטו אויך נוצן דעם געלט פאר קרבן פסח. נאר נארמאל, וויבאלד אלעס איז געשען פאר קרבן פאר פסח, ביז ס'באקומט א מום, ביז וואס ווען וועט נעמען צייט, איז די גאנצע קרבן פסח שוין אריבער, פארדעם זאגט די משנה, זאלסטו וויסן, זאלסט עס לאזן פאשן אויפן פעלד, עסט עס פארקויפן, ויפלו דמיו לנדבה לשלמים. וואס לכאורה דארף מען דאס פארשטיין, ווייל אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט, ווען זאג איך דעם דין אז ירעה עד שיסתאב, דאס איז נאר אויב ס'איז נדחה, ס'איז אפגעשטופט געווארן. לכאורה אונזער בהמה דא איז נישט אפגעשטופט געווארן, אז ס'איז א נקבה, אדער ס'איז מער ווי צוויי יאר אלט, איז דאס קיינמאל נישט געווען קיין קרבן פסח, איז פארוואס ירעה עד שיסתאב? די גמרא גייט שוין רעדן דערפון. ווייטער זאגט די משנה, המפריש פסחו ומת. א איד האט גענומען זיין קרבן פסח, ער האט געזאגט דאס איז מיין קרבן פסח, ער גרייט זיך צו, אלעס פיין און וואויל. יעצט ומת, ער איז געשטארבן. יעצט זאגט די משנה, לא יביאנו בנו אחריו לשם פסח. קען דער קינד נישט זאגן, איך בין דער יורש, איך נעם איבער מיין טאטע'ס קרבן, און ער וועט עס יעצט גיין ברענגען אלס קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה דאס גייט נישט, פארוואס? ווייל די מינוט דער מענטש איז געשטארבן, איז אויסגעקומען ביז ווי לאנג דער קרבן איז געגאנגען פונעם טאטן אריבער צום זון, איז געווען דא א מינוט וואס נישט געווען קיין מניעין אויף דעם. היות נישט געווען קיין מניעים אויף דעם, אז איך האב א קרבן פסח וואס האט נישט קיין מניעים אויף דעם, ווערט עס א פסול'ע קרבן פסח. איז פאר דעם זאגט די משנה, אלא לשם שלמים, מען נעמט דעם קרבן און מען גייט עס מקריב זיין אלס קרבן שלמים. און לכאורה ווייטער דאס דארף מען פארשטיין פארוואס זאגט די משנה דעם הלכה. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע, שמע מינה תלת, פון די פסק, פון די ערשטע פסק, די רישא פון די משנה, זעה איך דריי פארשידענע הלכות. שמע מינה בעלי חיים נידחין, די ערשטע זאך וואס איך זעה דא איז, וויבאלד די משנה זאגט מיר די הלכה איז אז ירעה, זעה איך איין זאך אז בעלי חיים נידחין, אזוי ווי מ'גייט זעהן אין די גמרא שפעטער איז דא א שיטה וואס האלט אז א בעל חי קען נישט ווערן אפגעשטופט, זעה איך פון דא ניין, אז א בעל חי קען יא ווערן אפגעשטופט, און פארדעם וויבאלד דאס איז א נדחה'דיגע פאל, אויב אזוי זאג איך ירעה עד שיסתאב, איך שיק דיך ארויס ווארט ביז דו באקומסט א מום און איך וועל דיך שפעטער פארקויפן. איי ס'איז א בעל חי, און לכאורה אין דעם ליגט דאך א שלמים אינעווייניג, ווייל יעדע פסח וואס קען נישט ווערן אלס פסח, לכאורה וואלט געדארפט ווערן א שלמים, אבער נאך אלץ זאג איך אז ירעה, זעה איך ערשטנס אז א בעל חי קען ווערן אפגעשטופט. נאך א זאך זעה איך פון דארטן, ושמע מינה, דיחוי מעיקרא הוי דיחוי. זעה איך נאך א זאך, אז אפילו באמת די קרבן איז קיינמאל נישט געווען קיין עכטיגע קרבן פסח, און לכאורה די מינוט וואס דו האסט געזאגט מיין נקבה דאס זאל זיין א קרבן פסח, לכאורה איז עס קיינמאל נישט געווארן קיין קרבן פסח. אבער נאך אלץ זעה איך פון דא אז דיחוי מעיקרא הוי דיחוי, אפילו גלייך פון אנהייב, די מינוט ווי האסט געזאגט אויף די נקבה דאס זאל זיין מיין קרבן פסח, באמת האט עס קיינמאל נישט געקענט זיין קיין קרבן פסח, אבער היות דו האסט דאך יא געזאגט אויף דעם זאל זיין א קרבן פסח, אויב אזוי זעה איך פון דא אז שמע מינה דיחוי מעיקרא הוי דיחוי, און ס'מוז נישט זיין א פאל אז ערשט ווערט עס עקסעפטעד און שפעטער איז עס געווארן אפגעשטופט, נאר אפילו גלייך דעם ערשטע מינוט וואס דו האסט עס מקדיש געווען איז עס שוין געווארן אפגעשטופט, איז עס שוין געווארן א קרבן וואס איז נישט קיין כשר'ע קרבן, נאך אלס זאלסטו וויסן דאס הייסט א דיחוי. ושמע מינה יש דיחוי בדמים, און נאך א זאך זעה איך אז יש דיחוי בדמים, דאס הייסט, די בהמה איז דאך נישט קיין קרבן פסח, איז אזוי ווי איך נעם א טיש און איך זאג הרי זו לעולה, קען דער טיש נישט ווערן קיין קרבן עולה, ווייל א טיש איז נישט א זאך וואס איך קען ברענגען אויפן מזבח. איז די בהמה אויכעט, ווען איך האב געזאגט הרי זו לקרבן פסח לכאו' קען עס נישט ווערן קיין קרבן פסח. נאר וואס, איך זאג אז ס'באקומט אויף דעם א קדושת דמים, און נאך אלץ אפילו ס'האט נאר אויף דעם א קדושת דמים, נאך אלץ האט עס א כח אז ס'זאל ווערן אפגעשטופט. איז אויף דעם זאגט רב הונא בריה דרב יהושע דאס זענען די דריי זאכן וואס איך לערן ארויס און וואס איך זעה דא פון אונזערע משנה. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער געשטאנען אין די משנה המפריש פסחו, דער איד ער האט געברענגט זיין קרבן פסח און ער איז געשטארבן, דאס הייסט ער האט מקדיש געווען דא איז מיין קרבן פסח, און למעשה איז ער געשטארבן. אויף דעם זאגט די גמרא איך וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס ברענגט דעם זעלבן זאך און לאמיר אביסל צונעמען פארשטיין אביסל בעסער וואס טוט זיך דא. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, המפריש את פסחו ומת, כ'האב א איד וואס ער האט מפריש געווען זיין קרבן פסח און ער איז געשטארבן. זאגט מיר די ברייתא, אם בנו ממונה עמו, אויב דער זון איז אויך געווען ממונה אויף דעם קרבן פסח, דאס הייסט נישט נאר דער טאטע אליינס איז געווען א חלק פון דעם קרבן פסח, נאר עס איז געווען א טאטע מיטן זון צוזאמען, אויף דעם זאגט מיר זאגט די ברייתא יביאנו לשם פסח, זאלסטו וויסן דו קענסט עס מקריב זיין לשם קרבן פסח, דער זון קען יעצט גיין און עס ווייטער מקריב זיין לשם קרבן פסח. אין בנו ממונה עמו, אויב דער זון איז אבער נישט קיין חלק פון דעם קרבן פסח, דאס הייסט דער טאטע האט געהאט כאילו זיין אייגענע קרבן פסח נאר פאר זיך, און דער זון האט בכלל נישט געהאט קיין שייכות אין דעם קרבן פסח, אויף דעם זאגט די ברייתא יביאנו לשם שלמים לשישה עשר, עסטו גיין אויפן זעכצנטן פון ניסן, עסטו דעמאלטס גיין מקריב זיין דעם קרבן אלס קרבן שלמים. אויף דעם זאגט די ברייתא לי"ו אין, דווקא אויפן זעכצנטע, דאס הייסט די ערשטע טאג חול המועד דעמאלטס קענסטו עס מקריב זיין, אבער לט"ו לא, אבער אויפן פופצנטע דעמאלטס קענסטו נישט, פארוואס? ווייל קסבר נדרים ונדבות אין קריבין ביום טוב, ווייל נדרים מיט נדבות קען איך נישט מקריב זיין אויף יום טוב, פארדעם ערשטע טאג חול המועד קענסטו נעמען דעם קרבן מקריב זיין אלס קרבן שלמים, אבער פארדעם אויף יום טוב קען איך נישט ווייל מ'קען נישט ברענגען קיין נדרים ונדבות אויף יום טוב. איז נעמט די גמרא יעצט די ברייתא, און מ'האט געזען דא צוויי דיונים אין די ברייתא, און לאמיר אביסל צונעמען און פארשטיין וואס טוט זיך דא. פרעגט די גמרא אזוי, דמית האב אימת, ווען איז די טאטע געשטארבן? לאמיר מאכן דעם חשבון, וואס איז דא געשען? דער טאטע איז געשטארבן, אקעי, ווען איז ער געשטארבן? די גמרא מאכט דעם חשבון, אילימא דמית קודם חצות, אויב זאגסטו מיר אזוי, ער איז געשטארבן פאר חצות, און שטייט אין די רישא בנו ממונה עמו, אויב דער זון האט א חלק אין דעם, יביאנו לשם פסח, קען דער זון גיין, נעמט דעם קרבן פסח, און ער ברענגט עס לשם קרבן פסח. פרעגט די גמרא איין מינוט, הא חלה אנינות עילויה מעיקרא, אזוי האבן מיר שוין געלערנט פריער, דער איד וואס זיין טאטע איז אים געשטארבן, האט ער דאך א דין פון אנינות, אזוי האבן מיר שוין פריער געלערנט, א אונן קען איך נישט נעמען א קרבן און נאר מקריב זיין פאר אים א קרבן פסח, ווייל איך האב מורא, דורך דעם וואס זיין טאטע איז אים געשטארבן, עט ער זיך קענען א גוטע, מסתמא עט ער זיך מטמא זיין צו זיין טאטן, עט ער נישט קענען בכלל ברענגען דעם קרבן פסח. איז אפילו מ'האט געזאגט אז בעצם מדרבנן איז אויך דא דין אנינות ביינאכט אויכעט, נאר ביי קרבן פסח האט מען אוועק גענומען די דין אנינות, דאס איז נאר אויף אזוי ווייט אז אויב האט זיך מצרף געווען מיט א גאנצע חבורה, זאגט מען אים אפילו יעצט ערב פסח ביסטו א אונן, זאג איך דיר זאלסט וויסן דו קענסט זיך מצרף זיין. איי היינט נאכט מדרבנן וועל איך ווייטער זיין א אונן, און א אונן קען נישט עסן בקדשים, נאר וואס לגבי כרת קרבן פסח האט מען מתיר געווען, מען האט אוועק גענומען דרבנן. אבער לכאורה דא, וואס דא האסט דעם מענטש, דער יתום לאמיר אים רופן, וואס ער איז בעצם דער איינציגסטער יעצט ממונה אויף דעם קרבן פסח, ווייל זיין טאטע איז אים געשטארבן. וויאזוי קען זיין אז ער קען אליינס מקריב זיין דעם קרבן פסח, טאמער דער טאטע איז אים געשטארבן, ער איז דאך א אונן. אויב איז א אונן קען ער נישט גיין, מען קען נישט ברענגען א קרבן פסח פאר א אונן אליינס, א חלק פון א חבורה קען ער זיין, אבער נאר פאר אים קען איך דאך נישט ברענגען קיין קרבן. אלא דמית אחר חצות, נאר וואס ווילסטו זאגן? ניין, דמית אחר חצות, ער איז שוין געווארן, ער איז שוין געשטארבן נאך חצות. פארדעם די חיוב קרבן פסח איז שוין געקומען אויף אים פארדעם. און פאר דעם האב איך נישט אזוי מורא אז איך מאך א קרבן פסח נאר פאר דעם יתום אליינס, ווייל ער האט גאר שטארק אכטונג געגעבן, ער האט שוין די חיוב קרבן פסח אויף זיך, ער האט שוין גענומען אויף זיך די חיוב, יעצט שטארבט אים זיין טאטן, מאכט ער זיכער איך וויל בלייבן טהור, כדי איך זאל קענען עסן היינט נאכט, איך האב שוין געהאט די חיוב פון קרבן פסח, וועל איך זיכער מאכן אז איך בלייב טהור. אויב אזוי לאמיר זען די סיפא. אין בנו ממונה עמו, אויב די זון האט נישט קיין חלק אויפן קרבן פסח, יביאנו לשם שלמים. פרעג איך דיר א מינוט, הא קבעת חצות? אויב דא איז שוין געווען חצות, אויב אזוי, קומט דאך אויס איך האב דא א קרבן פסח, וואס די זון האט נישט געהאט קיין שייכות צו דעם, אויב אזוי קומט דאך אויס דער קרבן איז געווארן א נדחה'דיגע קרבן, די מינוט איז שוין געווען חצות, אויב אזוי האט דאך דער טאטע געהאט דא א געהעריגע קרבן פסח, און למעשה איז עס געווארן נדחה יעצט, ווייל קיינער איז מער נישט ממונה אויף דעם קרבן פסח, האב איך א נדחה'דיגע קרבן פסח. איז ווי אזוי קען די ברייתא מיר זאגן, זאלסטו וויסן, איך קען עס ברענגען לשם קרבן שלמים? אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט אין די הקדמה, די מינוט א קרבן איז א נדחה, א נדחה דארף גיין פאשען אויפן פעלד, נישט אז איך קען עס מאכן צו א שלמים. איז פרעגט די גמרא ממה נפשך ווי דו וועסט נאר דרייען וועל איך האבן א פראבלעם. אויב זאגסטו די טאטע איז געשטארבן פאר חצות האב איך א פראבלעם, אויב די טאטע איז געשטארבן נאך חצות האב איך אויך א פראבלעם ווייל עס איז א נדחה'דיגע קרבן, און אויב איז ער געשטארבן פאר חצות האב איך ווייטער א פראבלעם אז איך קען נישט ברענגען נאר פאר איינער וואס איז א אונן א קרבן פסח. איז אויף דעם גייט די גמרא יעצט ברענגען פינף תירוצים. זאגט די גמרא אזוי, אמר רבא, זאגט רבא, לעולם דמית קודם חצות. איך וועל דיר מסביר זיין, באמת רעדט מען דא אז דער מענטש איז געשטארבן פאר חצות, דאס הייסט אזוי, המפריש את פסחו ומת, דער מענטש האט מפריש געווען זיין קרבן פסח, און ער איז געשטארבן, ער איז געשטארבן פאר חצות. אויב איז ער געשטארבן פאר חצות האבן מיר געהאט א קשיא, ווי אזוי קען דער זוהן גיין יעצט ברענגען דעם קרבן פסח? ער איז דאך א אונן, א אונן מעג נישט גיין ברענגען א קרבן פסח, ער איז דאך דער איינציגסטער מענטש וואס ממונה אויף דעם, אויב אזוי וויאזוי מעגסטו יעצט גיין ברענגען? און דא איז א מורא'דיגע חידוש פון די גמרא דא, וואס די גמרא מאכט א חילוק א מענטש ברענגען א אייגענע קרבן פסח אין א מצב פון אנינות, ווענדט זיך צו דו ביסט פאר חצות אדער נאך חצות. נאך חצות שטערט מיר נישט אז מען גייט נאר פאר דיר ברענגען דעם קרבן פסח. פארוואס? ווייל דו וועסט זיכער מאכן דו וועסט נישט ווערן טמא. ווייל דו האסט שוין באקומען אויף זיך דעם חיוב צו מאכן קרבן פסח. אבער פאר חצות, נישט דא אזא זאך, איך קען נישט מאכן פאר אונן אליינס, איך האב מורא צו ווערן טמא, האב איך גע'שחט'ן א גאנצע קרבן פסח פאר גארנישט. איז פאר דעם זאגט די גמרא זאגט רבא זאלסטו וויסן, מען רעדט דא לעולם דמית קודם חצות ער איז געשטארבן פאר חצות, פאר דעם לאמיר לערנען די ברייתא תנו רבנן המפריש את פסחו ומת קודם חצות, איי איז מיר יעצט שווער די רישא, ובנו ממונה יביאנו לשם פסח, ווי אזוי קען דאס זיין, ער איז דאך א אונן. אויף דעם ענטפערט רבא מאי יביאנו לשם פסח, מיין איך נישט יעצט אין ניסן, נאר וואס לשם פסח שני, וואס איך האב דיר געמיינט צו זאגן איז פאר פסח שני, פאר דעם מעגסטו עס ברענגען, אוודאי יעצט קענסטו נישט גיין ברענגען, יעצט ביסטו אין א מצב פון אנינות, אז דו ביסט א חלק פון דעם קרבן פסח, דו מעגסט נישט ברענגען די קרבן פסח נאר פאר זיך, אויב אזוי איז נישט קיין ברירה, אויב אזוי וועסטו מוזן מאכן פסח שני. און ווי רש"י שמועסט נאר באמת קען ער זאגן, ווייסט וואס כ'גיי גיין צו א צווייטן, כ'גיי מיטמאכן מיט א צווייטע חבורה, אז איך בין א חלק פון א ציבור, דעמאלטס קען איך מיטמאכן. אבער אויב איז ער מחליט צו גיין ווייטער מיט דעם קרבן, און ער איז זיך נישט ממנה מיט א צווייטע חבורה, אויב אזוי די איינציגסטע צייט וואס ער קען נוצן דעם קרבן זאגט רבא, מיינט די ברייתא צו זאגן פאר פסח שני. מה שאין כן אין בנו ממונה עמו, יביאנו לשם שלמים. וויבאלד ער איז דאך געשטארבן פאר חצות, איז דער קרבן קיינמאל נישט געווארן קיין נדחה'דיגער קרבן, ווייל די מינוט ס'איז געקומען חצות איז שוין בכלל דאס נישט געווען קיין גרייטער קרבן, נאר עס איז געווען א מותר. אויב אזוי זאגט די משנה זייער גוט, זאלסטו וויסן, זאגט די ברייתא, יביאנו לשם שלמים, קענסט עס ברענגען אלס קרבן שלמים. אביי אמר, אביי קומט א צווייטן תירוץ און ער זאגט ניין, לצדדין קתני, די ברייתא רעדט נישט נאר פון איין פאל, מען דארף צוטיילן די ברייתא אין צו צוויי פארשידענע פעלער, און איך וועל עס זאגן אזוי, די רישא שטייט מת אחר חצות, דער איד איז געשטארבן, אבער ווען איז ער געשטארבן אין די רישא זאלסטו וויסן ער איז געשטארבן פאר אחר חצות, נאך חצות, און פאר דעם זאגט אביי, בנו ממונה יביאנו לשם פסח, היות דער טאטע איז געשטארבן נאך חצות, די חיוב פון קרבן פסח איז שוין געלעגן אויף אים, אז ס'איז שוין געלעגן אויף אים די חיוב קרבן פסח, עט ער זיכער מאכן נישט טמא צו ווערן, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט דעם בנו ממונה עמו, יביאנו לשם פסח, גייט ער עס ברענגען לשם קרבן פסח. פארוואס? ווייל ס'איז אחר חצות, ער איז טאקע א מענטש וואס איז א אונן, אבער ס'איז אחר חצות, אחר חצות מיינט כ'על אכטונג געבן, איך וועל נישט ווערן טמא, אויב אזוי קען עס טאקע ברענגען אלס קרבן פסח. איז די סיפא רעדט זיך מת קודם חצות, ער איז געשטארבן פאר חצות, אין אזא פאל זאגט די ברייתא אין בנו ממונה עמו יביאנו לשם שלמים, וויבאלד די זון איז נישט געווען א חלק פון דעם קרבן פסח, אבער יענער איז דאך געשטארבן פאר חצות, קומט אויס די זון זאל עס ברענגען אלס קרבן פסח, קען איך נישט, ווייל נאר פאר אים גיי איך נישט מאכן קיין קרבן, ווייל מען רעדט דאס קודם חצות איז ער געשטארבן. יעצט די זון קען מיטמאכן מיט א צווייטן, די קרבן פונעם טאטנ'ס וועגן איז עס קיינמאל נישט געווארן קיין נדחה'דיגע קרבן, פארדעם זאגט די ברייתא זייער גוט, אין בנו ממונה עמו, יביאנו לשם שלמים, קענסט עס ברענגען לשם שלמים. רב שרביא אמר, איך וועל דיר געבן א דריטן תירוץ, און ער זאגט, לעולם דמית לאחר חצות. אין אמת'ן אריין רעדט מען דא אז די טאטע איז געשטארבן לאחר חצות. דאס הייסט, תנו רבנן, המפריש את פסחו ומת, ווען איז ער געשטארבן? לאחר חצות איז ער געשטארבן. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, אויב די זון האט געהאט א שייכות צו דעם, ער איז שוין געווען ממונה אויף דעם, היות די טאטע איז דאך אוועק אחר חצות, ערשט האט ער געהאט די חיוב צו מאכן קרבן פסח, און שפעטער נאר איז ארויפגעקומען אויף אים דיני אנינות, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט פארוואס יביאנו לשם פסח קען עס ברענגען לשם קרבן פסח. איי די סיפא ווי זאלסטו מסביר זיין פארוואס אויב אזוי אין בנו ממונה עמו יביאנו לשם שלמים, אויב איז געשטארבן אחר חצות איז דאס דאך א קרבן פסח וואס איז געווארן א נדחה'דיגע קרבן, אויב אזוי פון ווי אזוי קומט עס אז איך קען נעמען דעם קרבן און מאכן פון דעם א שלמים? אויף דעם זאגט ער כגון שהיה אביו גוסס בחצות, דא רעדט מען אז די טאטע האט שוין גע'גוסס'ט בשעת ס'איז געווען חצות, און פאר דעם זאג איך די מינוט דו ביסט שוין געווען א גוסס, דאס וואס די טאטע איז געווען ממונה אויף דעם קרבן אליינס, איז זיין ממונה נישט קיין עכטיגע ממונה, ער איז נישט קיין עכטיג געווען א חלק פון דעם קרבן פסח, ווייל היות מיר ווייסן רוב גוססים שטארבן, אויב אזוי האט זיין ממונה'קייט וואס ער האט זיך איינגעשריבן אויף דעם אייגענע קרבן הייסט עס נישט איינגעשריבן, פארדעם הייסט עס נישט קיין עכטיגע נדחה. אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, נעם איך דעם קרבן און איך מאך פון דעם א קרבן שלמים. וואלט עס געווען א נדחה, ביסט גערעכט וואלט איך געדארפט זאגן ירעה עד שיסתאב, נאר יעצט אז דער טאטע איז נישט געווען עכטיג ממונה אויף דעם, אויב אזוי זאג איך דיר גיי מאכן פון דעם א קרבן שלמים. רב אשי אמר, רב אשי געבט א פערדן תירוץ און ער זאגט לעולם דמית לאחר חצות. אין אמת'ן אריין מ'רעדט זיך דא, דער טאטע איז געשטארבן לאחר חצות, תנו רבנן, המפריש את פסחו ומת, און ער איז געשטארבן לאחר חצות. פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט די רישא, אז די זון ער קען גיין און מאכן א קרבן פסח, פארוואס? ווייל ערשט איז געקומען אויף אים די חיוב פון קרבן פסח, נאכדעם אנינות, זאג איך אויב אזוי, אפילו פאר דיך אליינס, נאר דו ביסט איינגעשריבן אויף דעם קרבן, כאטשיג דו ביסט א מצב פון אנינות, פאר דיך אליינס מעג מען אויך מאכן דעם קרבן. היות דו האסט געהאט די חיוב קרבן פסח פאר אנינות, זאג איך דו וועסט אכטונג געבן, און פאר דעם זאג איך ווייסט וואס איך מעג מאכן א קרבן פסח פאר דיך. איי די סיפא, פארוואס זאגט די סיפא קענסט מאכן פון דעם א קרבן שלמים? לכאורה אויב ס'איז געשטארבן אחר חצות איז עס דאך א קרבן וואס איז נדחה, טאמער די זון איז נישט געווען איינגעשריבן. אויף דעם ענטפערט די גמרא ור' שמעון היא דאמר אין בעלי חיים נדחין, דער קריגט זיך וואס אונז האבן פריער געלערנט, וואס ער האט געלערנט, ר' שמעון זאגט אין בעלי חיים נדחין, היות די בעלי חיים קען נישט ווערן אפגעשטופט, אויב אזוי קומט אויס אז אפילו די טאטע איז געשטארבן נאך חצות, אבער אויב האלט איך אז אין בעלי חיים נדחין, איז דאס נישט קיין נדחה'דיגע קרבן. אז ס'נישט קיין נדחה'דיגע קרבן, איז עס פשוט א מותר, אז ס'איז א מותר קרבן פסח אויב אזוי קענסטו עס גיין מאכן פון אים א קרבן שלמים. רבינא אמר, רבינא געבט א פיפטן תירוץ און ער זאגט כגון שהפרישו אחר חצות, מען רעדט דא אין א מצב וואס מען האט עס מפריש געווען לאחר חצות, ומתו בעלים אחר חצות, און די בעלים זענען אויך געשטארבן נאך חצות, א נייע אוקימתא, דאס הייסט, תנו רבנן המפריש, ווען האט ער מפריש געווען? לאחר חצות. ווען איז ער געשטארבן? לאחר חצות. און פאר דעם זאג איך דיר וקסבר חצות קבעה, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן אז חצות איז קובע, דאס הייסט אזוי, וויבאלד ער איז געשטארבן לאחר חצות, האט די זון שוין דעם חיוב צו מאכן קרבן פסח, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די זון קען מאכן א קרבן פסח דערפון. די סיפא, וואס די סיפא זאגט מיר אז אין בנו עמו יביאנו לשם שלמים, זאג איך דיר וויבאלד חצות איז קובע. און דער טאטע האט דאך נאר מפריש געווען דעם קרבן לאחר חצות, קומט דאך אויס אז דער טאטע'ס מנויים אויף דעם, די טאטע וואס איז געווען איינגעשריבן אויף דעם איז נישט עכט געווען איינגעשריבן אויף דעם. אויב אזוי קיין נדחה איז דאס נישט. אז נישט קיין נדחה קען איך עס ברענגען פאר א קרבן שלמים. איז האט די גמרא געזאגט איך האב דא איין ברייתא וואס איך ווייס נישט ווי אזוי זאל איך אויסטייטשן, און אויף דעם האט די גמרא יעצט געהאט געברענגט פינף פארשידענע תירוצים.